Yas-d rfil kan, acu ad d-iniɣ? Nexdem ayen mi nezmer nexdem-it. Ssmaḥ a Sidi Ṛebbi, ssmaḥ a Sidi Ṛebbi, ad yecɛel Ṛebbi tafat deg ad ibedden i tɛerḍit d nnif. Ad yesseddu Ṛebbi ṭṭuɛ n lmumnin, ad yesbedd Ṛebbi iɛerḍiyen, yesbedd Ṛebbi drapeau iɛerḍiyen, deg ad iseggmen tamurt. I leɛnaya n At Ṛebbi, i leɛnaya-k ay ihewlen ṭṭayfa, i leɛnaya-k ad d-ifkan lebla-agi netta ara tt-irefɛen. Ad iferreǧ Ṛebbi ɣef tmurt n Lezzayer, iferreǧ Ṛebbi msakit ɣef lmumnin Imaziɣen. Ad iferreǧ Ṛebbi fell-asen, iferreǧ akk ɣef lmumnin. Awer sɛun aɛekkur, awer sɛun abeṭṭal, awer sɛun aɛeṭṭar, i leɛnaya-k a Nnbi. Awer neḥḍer i uxeṣṣar, d aya neqqar a baba Ṛebbi, meɛna tin Ṛebbi. Ad tt-iqeɛɛed Ṛebbi fell-asen s lxir, ad tt-iqeɛɛed Ṛebbi akk i yinselmen s lxir. Ad yeg Ṛebbi ɣer nitni i ad d-yekkren, i ad yeɣlin, ad asen-yeɛfu Ṛebbi, ruḥen ar lǧennet, ad d-ǧǧen imeḍqan-nsen i win yeddan, win yeǧǧan dderya ad terbeḥ dderya-s. Win ur neǧǧi ara dderya, ad as-yerzeq Ṛebbi ṛṛeḥma, yerzeq Ṛebbi akk ṛṛeḥma i lmumnin. D win d-yeǧǧan dderya-s ɣer dderya-s. Win ur d-neǧǧi ara, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ad yerḥem Ṛebbi Lezzayer, tewwi-t, wwin-t Imaziɣen d lewhar s lehna, s lehna-nsen, akka, neɣ akka? Akka, a Nunis. Akka, ad wwin Imaziɣen s lehna-nsen. S teɣzi leɛmer-nsen. S lehna-nsen, ad yeg Ṛebbi ɣer nitni, ncallah. Ad yeg Ṛebbi, ad yeg Ṛebbi d lḥukm af nerbeḥ. Ad yeg Ṛebbi d lḥukm af yezdin, ad yezdi Ṛebbi lxawa-nsen. Ad yezdi Ṛebbi awal-nsen. Awer sɛun, awer sɛun lewsex, i leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi, i leɛnaya-k a bab lqedra, ad icebbeḥ Ṛebbi tamurt, ad icebbeḥ Ṛebbi tamurt, ad icebbeḥ Ṛebbi tamurt, ad iɛelli Ṛebbi ṭariǧ-is, iɛelli tin lmumnin, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Safi Allah Ṛebbi, d nekk i tfukkeḍ. Ad yekkes Ṛebbi, ncallah, ccedda-agi d-iṛuḥen akka. Amin. Ad tebɛed fell-aneɣ, amin. Ibɛed igenni ɣef tmurt. Amin. Aha. Ça va, a Nna Jeddik? Ça va, ncallah. Ǧehdeɣ. Ncallah bxir, wala xir. Ncallah, ncallah. Ncallah bxir, wala xir. Amin a Ṛebbi. Ad yekkes Ṛebbi ccedda. Af yiɣriben. Amin. Af yinselmen. Amin. Ad d-iwali Ṛebbi, iwali-yaɣ-id. Amin. Ad ken-ig Ṛebbi d akeǧǧud n sser. Ad ig Ṛebbi txedmeḍ tferḥeḍ s warraw-ik. Lxawa-nsen, ad asen-yefk Ṛebbi sseɛd-nsen, ad asen-id-yefk Ṛebbi aɣrum ara ččen, ncallah. Awer nḥifen, awer ndellen, i leɛnaya n Sidi Ṛebbi ɛzizen, Sidi Ṛebbi yecban Lkaɛba, tuččit d irden, tissit d tazemzem. I leɛnaya n Sidi Ṛebbi ɛzizen, ad yezdi Ṛebbi lxawa, ad ig Ṛebbi ncallah ad myeɛqalen akk. Ama d taddart, ama d aytmaten, ama d tiyessetmatin, ama ad myeɛqalen merra d aytmaten, ad ikkes Ṛebbi nnḥas seg wulawen-nneɣ, ncallah. Akk lmumnin, ncallah, ad ikkes Ṛebbi nnḥas fell-asen. Ad ikkes Ṛebbi iɣeblan d iɛekman. Ma d lmut, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Dɛu-yas i warraw-im. Dɛiɣ i warraw-iw s lxir, dɛiɣ i imawlan-iw, i warraw-iw, i kunwi akk, akk merra. Akken ma tellam lumma-wen fi kaffa merra, d lmumnin merra. Amin. Ila d aseggas n lxir i d-iqqimen ineggura-agi, nekkni meqqar tura tameqqrit. Ncallah ineggura-agi ad ḥedṛen i lxir aṭas, aṭas. Ad nernu nekkni i ɣ-iketben. Amin. Ncallah. Amin. Kan amin. Lɛeslama-s i Sidi Ǧeɛfer i d-yettɛeddin ɣef ikartiyen. Mreḥba, lɛeslama, ad yekkes Ṛebbi ccedda, ad tafeg, ad d-ters ṛṛeḥma, ad tekkes nneqma, ad yesseḥlu Ṛebbi imuḍan, la nekkni la lmumnin, ttsellim ɣef yeɣriben akken ma llan, am nɛac ad nemẓer, taxriṭ Ṛebbi tewseɛ. Amin. Tanemmirt. Tanemmirt. Am nɛac ad nemẓer akk merra s yeɣriben ad ndakec, ad tekkes ccedda. Selmek. Allez.